저는 살이 가함 당제 라손 이사 내리 반ye롱no belake costo nangpana sini bagai orang manjak panye bagai acha no belake hamai maro bekhabai tang somonya ipano sokpai kya no nong duty no duty hiyawi engga ta kisang jotonon sanamu sungo je rumok lai tong nai ro je tini meeting manje rong nang kaisa message na kok thaisa sanamu sungo sini group ni bising tei borok khnai tong he khnatung borok nai di sunday mas kaisa chung bosor duty khai tongo mas 30 din duty khai tongo chini tipra sani bagai chini bukung barani bagai tin salsa boda phayor manjak phai mia borok abnang request khayo jotonon next month phai bide phai manjak de hamya chayang guru sabno saho jeng 2 bosor hngkha 2 bosor koitang kha onek cases hngthanga kebo saimia hopto sato sapong chung amai ke lai chui jeng case problem solve khai kya nai je jeng maharashtra border chin borok thui chonga sabo khosai kebo khosaya jeng achuk bazai thangai khosayo thui khosai bongnogor horo ini pumasong tam chauka ani busani mokhang ang nugyase 2 bosor hngkha jese kapana no mokhang simba phunuk hodi nere an bukhau kapuyang apur horo chini guru ba jotono khokcha khongnei khanglaiयै request khailaiयै chino omti problem hngka do 100 rogadi do hai rogadi ni scanning re tai request khaiche jeng sanore apur mar horo abnang sanamu jong chin borong no sake kok kepama tongang kento chin borong nang joli maya kento ang je leadership ngai ang control khaima baga onek khema sao chin borong no do abo dure thak abo lai thanga thanai masok tripura ni governor hai chungno request kaiga tiprasa thamja hyderabad phaibidi nor angbai malai phaidi tam sanamu san paidi nong kam ka hamnu goi ni saka thanga apur ponja phaya 100 jona borok phunugo binbese 100 jona borok phunugo janga bor 200 250 300 phunuke o bini maino phaikamo asek borok keba maka ang bong bagi tam khanya musung ni bo wanso kamotai bo abanang sana musungo mas phaibedi je rumo klai tong nai rok ba tai phaimia onek emergency janya on duty tong nai rok ke jeng donation khayo donation bagang no request kayo ke bonang chana bagi sanya kaisa chana bagi sanya jotono khokcha khongnei o gurubo donation khai tong ke nang puro chinoron nango jeng kep nor naya jeng kep nor na bagi abo chini group ni bisingo hamya chayang purono jeng nango kisisa hamya banyo ang tini haing tongkha iraing tongkha sanhoro ang onek borona observation theke nor khayana lumiano lumo hunai jeng rang sarogri hoka a rang ma chuak nang guri tonga borok aba hai borok tongo aba hai kebo tangja baidi tamla chin bukung bara jeng thancha tongai chin problem solve ni bagi se ang jotono no request khayo je nai tong nai rok je youtube channel nung nai rok borok no ang request khayo yakung romoi khulumoi request khayo norok hai maso waisa 30 din duty khaitini salsa pan absent khaije jeng jotono bai or malai phebidi jeng malai khese saimanai naide masa tongkha utor masa tongkha purbo masa tongkha porchimo kebos malai meya ke masa jeng waisa bujam mokhang nachigi malai meya obono malai leno tini jeng obahai mai khopcha chalai jegya jeng tinoro dol kebang ke khopcha khongni ripano tui phano khopcha nang lai mane bai jeng nasik lai kemo saiman lai kemo naide hotat guru bo kri boroktam saire ango area hamyang tongkha mokhang sedugya ko jeng si siniya ko aba hai borongno jeng onek help khaikya ka abanang please request kayo je guru bo phairok phaidi hai ka chini donation kaisa tongo kisi sa rang abo salo jeng minimum 500 teka aji thini maso 15000 aji ma jaga 100 teka ba 200 teka je nin chungmani abang kebno demand khaya 100 teka rang ruinai gurumno saga karana bagida nijini problem no solve khemano abo jotono wansok baidi hambai angtai bisi sana thanglia tai bi sana thangla asen ko Dagda saban kong masasna ang joton thani request khayo mane request bu strong lebu marnoita sarasati ang thani sasna strong lebu khaine hite
माल लिपि कम्पालसारि नांनाय उनाव जों रिकुवेस्ट खायै जेसे खायमासा मा खालायनाय हायसि जेमन तायखौ आं साइ थांमोननि जेखे फानो नांगौ जों सुबा लायो नोंखि सि रां फैसा सिनियर फकसास रां फैसा बायसि सामुसा स्टक करै खांके